Анатолий Макаров айылҕаҕа махтанан. Анатолий Макаров айылҕаҕа махтанан, уруһуйдуур, үҥкүүлүүр, ыллыыр, булчут бэрдэ. Ону кытта Борис Николаевич Андреев үлэтин көҕүлээн, айылҕа түмэлин сөргүтээччи, салҕааччы буолар. Кинини бу кэрэ эйгэҕэ абылаабыт дьонунан аҕата Данил Семенович уонна уһуйааччыта Борис Андреев буолар. Борис Николаевич курдук бу уруһуйдьут уонна бу таксидермист быһыытынан мин кинини олус интэриэһиргээммин дьэ киниэхэ үлэлиир хоһугар куруук киирэр этим. Дьонно мин биир өттүнэн киниэхэ били чугаһыырым диэн бэйэм эмиэ оҕо эрдэхпиттэн дьэ уруһуйдуур олус сөбүлүүр этим. Үөрэхпин бүтэрэн манна культура дьиэтигэр манна директорын ананан үлэлии сырыттахпына армияҕа повестка кэлэн Московскай военнай уокурукка сулууспалыы баран хаалабын. Онтон төннөн кэлбиппэр арай дьэ хэттуон түөрт сыллаах. Борис Николаевич миигин лаборанынан үлэҕэ кэлэҕин киирэҕин да музейга диэбитин мин олус үөрүүнэн киниэхэ дьэ олох үлэһит быһыытынан киирбитим. Дьэ уонна бу таксидермист диэн олох сэдэх идэҕэ дьэ бу Борис Николаевичтан ол онтон саҕалааммын дьэ таксидермист диэн идэҕэ уһуллан барбытым. Анатолий Макаров икки киһини ырал оҥостон олоххо ситиспитэ олус элбэх. Кинилэр уолан бэрдин иитэн-такайан, олоххо бэлэмнээн, эр киһи орто дойду аналыгар сирдээн, Анатолий олоҕун дьылҕатыгар улахан суолталаах дьоннор буолаллар. Кинилэргэ уонна аар айылҕаҕа махтал тыллаах уонна тыыннаах биэриини көрөөччүм эн сэргээн көр. 1967 сыллаахха аан дойду биллибит Элгээйитээҕи айылҕа түмэлин төрүттээһиҥҥэ, экспонаттарын хаҥатыыга Борис Андреевка төһүү дьонунан билигин тоҕуһуоннаах Марфа Куонановна Иванова уонна Анатолий Данилович Макаров буолаллар. Кинилэр энтузиаст дьон буоланнар Борис Николаевич Андреев аата, кини ыралаах үлэтэ үтүө түмүктээх. Билигин үлэлии турар айылҕа түмэлэ 1987 сыллаахха үлэҕэ киирэригэр Анатолий бас-көс киһи буолан кыайа-хото туппута. Билигин 4600 тахса экспонат баар. Бу түмэли көрөөрү ыраахтан-чугастан олус элбэх киһи ыалдьыттыыр. Биэриим сүрүн киһитэ түмэл үлэҕэ киирэригэр бастакы диораматын туһунан бу курдук киэн тутта кэпсиир. Музей саҥа дьиэтигэр киирбитин кэннэ бу манна бастакы диораманы бу маны хаҕалаабытым. Бу үрүҥэһэ историята эмиэ киһи күлүөн курдук Скрыбыкин диэн булчут оҕонньор эмиэ кэлэн иҥнэлэнэн сылдьан манна музейга бу Борис Николаевичка кэлэн арай музей көрө сылдьыбыт. Ону Борис Николаевич оҕонньорго дьэ бу музейбытыгар отто дьэ үрүҥ эһэбит суоҕа ээ. Эн көрдөххүнэ таан кэбиһээр эрэ диэн дьээбэлэммит. Ону баллааны нарааҥы киһиҥ бу хотугу киһи өс киирбэх арай тиийбит даҕаны ол бултуу баран сылдьан бу эһэни арай дьэ ытан баран телеграммалыыр буоллаҕа дии. Каркааһын бэлэннээн оҥорон кэбиһэллэр чуучалатын. Ол бириэмэтигэр оҥорон бүтээттэрин кыттара дьэ Дьокуускайтан хамыыһыйа тиҥинээн кэлэр. Дьэ ыксал буолбут, онтон дьэ ол тириин ханнаный диэбиттэр. Ону тиийэн Борис Николаевич отто бу турар диэн чуучалатын хата дьолго били бүтэрбиттэр. Ыра настроениета уларыйа охсубут. Дьэ, чахчы да үчүгэй дьыаланан дьарыгыран эрэ бу дьыаланы биһиги хаптарабыт диэннэр көтөн хаалбыттар. Дьэ, онтон буотта дьэ бу хаамай отто биһиги бу киэн туттар биир экспозициябыт бу буолар. Баар. Баараҕай айымньылары бар дьон көрүүтүгэр таһаарарыгар таксидермист, сыл аҥара курдук тыанан, айылҕаннан сылдьан бултуур, түмэл экспонаттарын көрдүүр, ханнык эрэ дойдуга Саха сирин кыылларын кытта атастаһан кытта булбуттара эмиэ баар. Дьэ хайдах да мин остров бардахпына хатынар, онон миигин көҥүллээ диэммин көҥүллэтэммин дьэ балыксыттары котик бултуур дьоннору кытта баран хааллым. Онно баран иһэммин Тихо океаҥҥа арай дьэ аата Тихая эбит. Дьэ долгун бөҕө түбэстибит ээ. Онно били аатырбыт морской ыарыылара диэҥҥэ дьонно просто өйбү сүтэрэ-сүтэрэ тиллэбин быһыылаах. Онтон дьэ 12 чаас устан тиийэн бараммыт арай дьэ сиргэ туохтаабытым түспүтүм арай атаҕым маннык Хирим күөгэҥниир. Ону дьэ бу боҕо улахан баҕайы ол суоннаны ыйааһыннаах кыыллар бааллар этэ даҕаны олоруҥ ол муораҕа ыстанан ааспыттара бар хаалбытын дьэ ол ытан ылбыппыт. Уонна бу дьаһаа майыаналаахпыт бу калаан. Бу морская выдра диэн бу балыс сыаналаах Билетэргэ миллионердар эмээхситтэр эрэ таҥнар түүлээхтэр эбит эптэ. Дьэ бу верблюд ба? Дьэ. Ана туран дьэ бу бу аҕуон сылларга туох этэ монголлары кытта дьэ биһиги делегациянан атастаһар этибит холобур эптэ. Биһигиттэн манна бачча киһи барар, кинилэртэн оччо киһи кэлэр, маннык дьэ төттөрү таара ол тугунан атастаһан делегацияны атастаһан онно болдьа ол музейдарын оҥорон биэртим уонна бэйэм били музейбар манна бу экспонат хайдах таҕаллахха хатанар диэн көмөлөһөн диэммин арай дьэ бөрбүлүөттэр били фермаларыгар тиийбиппит арай бу махмаҥан сылдьар ону кинилэр эмиэ били маны талисман курдук харыстыыр кыыллара бүттэ. Ол иһин сөбүлэспэтилэр. Онтон дьэ хайдах даҕаны мин маны илдьэ бардахпын аатынан. Ровно били Чаваан диэн ааттылар бостууктарын. Балыыһаҕа киирбит кэмигэр тойонноругар хайдах да маҥан бөрбөлүүппүтүн илдьэ бардахпын аатынар диэн. Дьэ, сөбүлэстэ. Айылҕа түмэлин кэрийэ сылдьан ааттаах таксидермист олус элбэх кэпсээнин иһиттим. Хас биирдии диорамалар, экспонаттар тус-туспа онобуллаахтары сөхтөрөр. Холобур бу Аграфена диэн шимпанзе хайдах манна баар буолбутун истиҥ эрэ. Бу Борис Николаевич Новосибирскай уопсайынан кини Аскания Нова, Киев, Москва, Ленинград уонна ол Новосибирскай курдук улахан заповедниктары, музейдары кытта аһара билсэр этэ. Инньэ гынан мантан биһиги холобура хаха сирин кыылларын көтөрдөрүн ыытабыт, кинилэр биһиэхэ эмиэ ол тугу эрэ ыыталлар, оннук дьэ ол оннук атастаһыыга бу онтах иһи ыалдьан өлөн хаалбыт шимпанзены арай ыыт. Биһиги буоллаҕына как раз ол үрүҥ эһэ оҕотун хотуттан ыыппыттара. Онтум иитэ сырыттахпытына улам улаатан барда, ону дьэ хайдах даҕаны проблема, аһатарыҥ даҕаны, тутарыҥ даҕаны. Ол иһин дьэ Борис Николаевич ол Новосибирскайга дары кыт Новосибирскайдары кытта сибээстэһэн баран дьэ оннук бу шимпанзе тириитин ол тыыннаах үрүҥ эһэҕэ атастаһан ылбыта. Тииһим буоллаҕына бу Сунтаарга стоматологка, дьиҥнээх стоматологка хакаастаан бу оҥотторбут тииспит бу. Инньэ гынан тииһэҥ аһара хатанан дьатта бу биир табыллыбыт үлэбититтэн биирдэстэрэ диэн мин ханыыбын. Анатолий Данилович Элгээйиттэн кынаттанан куоракка көспүтэ инньэ ыраатта. Кини куоракка тиийдэ тиийээт, Естественнай наука институтугар зоомузейы төрүттээбитэ. Билигин бу түмэлгэ 18 диорама көрдөрүүгэ турарын устудьуоннар да, манна сылдьыбыт да дьон көрбүт буолуохтааххыт. Кини таксидермист диэн уустук идэҕэ уһуйбут дьоно эмиэ элбэхтэр. Төрөппүт оҕолору кытта кини суолун ииһэн салгыыллара үөрдэр. Сонордоох, байанайдаах булчут диэн кини. Ол да иһин, Охота и рыбалка биэриигэ кинини кыайа хотугулбуттара бэртээхэй. Кини бу дьарыгар уһуйбут киһинэн аҕата, сэрии бэтэрээнэ, кыраҕы харахтаах ытааччы Данил Семенович Макаров. Быйыл Кыайыы 75 сылыгар анаан бииргэ төрөөбүттэр түмсэннэр аҕаларын аатынан улуустааҕы булдьанан ытыыга күрэс тэрийдилэр. Ини-биилэр эмиэ туспа суоллаах-иистээх дьоннор. Владимир Россиятааҕы сыл бастыҥ инженера 2017 сыллааҕы кыайыылааҕа, энергетика бочуоттаах үлэһитэ, Якутэнерго тутаах үлэһитэ. Онтон Александр ырыаһыт, айылҕа түмэлин тутаах үлэһитэ. Дьэ ити курдук талааннаах дьоннор диэн элгээйилэр киэн туттабыт. Сахалар биһиги бары хааны адаҕы уже үчүгэйдик билэбит. Онон эдэр ыччаттарга эмиэ кинилэргэ патриотическай өйү-санааны тиэрдэр курдук бара турар. Атайы биһиги аҕабыт Данил Семенович биһигини айбыт эрэ буолбатах. Дьэ кини биһиги бу кэлин бу дьон буолан дьон ортотугар сылдьарбытыгар кини оруола улахан сүдү. Анатолий таксидермиһын булчутун туһунан биллибит. Кини бу эрэ дьоҕурунан муҥурдаммат. Талааннаах киһи барытыгар талааннаах диэбиккэ дылы, кини идэтэ үҥкүүһүт. Ону таһынан кыра эрдэҕиттэн опера ырыаһыта буолуон баҕарар өр санаата баһыйан ыллыыр, үҥкүүлүүр, өссө айылҕаны уруһуйдуур кэрэ эйгэлээх эрдэрдэ. Оҕо эрдэхпиттэн худуоһунньук буолааһын уонна ырыа буолаары буолан опернай ырыаһыт. Эптэ. Дьэ онон бу оһоххо билиҥҥи курдук видеолар да баар буолуохтара дуу, магнитофон да баар буолуо дуу, патефон баар этэ. Дьэ онно пластинкалары улахан ырыаһытта пластинкаларын ыламмын ону истэр этим. Уонна оһохторго били музык киинэ музыкальнай киинэ хара баар буолар этэ. Дьэ онно музыкальнай киинэни көрдөхпүнэ дьэ бу кулуупка кэлэммин онно көрөбүн. Онтон иккиһин Он хассыныгар онно центральный усадьбаҕа көрдөрөллөр. Оны хыссан тиэмин ол ону көрөр этим хэптэ. Инньэ гынан оны дьиэбэр кэлэрбэр ол музыка ол киинэ ырыаларын төбөбөр манна хаалан хаалар этэ, ыллыыр этэ. Киһи олоҕо остуоруйа курдук. Анатолий Макаров айылҕаҕа махтанан киэҥ киэлилээх, кэрэ кэпсээннээх олоҕун киһи истэ, көрө, сэргиир олоруох курдук.